Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, li xjolomil li qatzolb'al naxye saqb'ach, li k'ila saak ut li aak'ab'. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 9, versículo 13 ut chixjunileb' li versículo chalen toj sa' li capítulo 10 toj sa' li versículo 29. Aran naqataw roxichaleb' eb' li rahilal a'in li yooko chixyeeb'al. Eb' li rahilal a'in li ke'taqlaak sa' xb'een Ejiipt re raj naq laj Parahón tixnaw ru li Qaawa', tixyot' raj li xch'ool ut tixjal raj li xk'a'uxl. Jun reheb' li Yos a'an li Yos Nut, jun xyos ixqeb' laj Ejiipt, xyos li choxa chankeb' re, li na'ilok re chixjunil li k'aru nak'ulmank rub'el li choxa ut sa' li ruuchich'och'. Jun chik reheb' li Yos a'an lix Osiris, a'an li Yos re li q'olok, li nak'ehokeb' ajwi' chi uuchink eb' li awimq. Sa' li Santil Hu, li saqb'ach na'ile'k jo' jun xb'aanuhom li Qaawa' Yos naq naraqok aatin. Ut chiru li rahilal a'in, li jo'k'ihaleb' li ke'xxok, li ke'xk'uula li ru li rawimqeb' maak'a' ke'xk'ul. A'an a'in jun xyalb'al li xpaab'aaleb' li jo'k'ihal tana li te'paab'anq re jo' neke'xb'aanu. Wankeb' li ke'paab'ank re ut wankeb' li ink'a' ke'xpaab' li raatin li Qaawa'. Kiwulak xhoonalil li xk'utb'al ut li jo'k'ihaleb' li ke'xxok li k'aruheb' re ke'kole'k maak'a' ke'xk'ul moko kisachk ta li ru li rawimqeb'. Ab'an li ink'a' ke'xb'aanu ut ink'a' ke'xpaab' li raatin li Qaawa' Yos ke'xk'ul li rahilal a'in. Sa' li versículo 16 re li capítulo 9 li Qaawa' Yos kixye resilal re laj Parahón naq li rajom tz'aqal xch'ool a'an naq chixjunil li ruuchich'och' tixnaw naq li Qaawa' Yos a'an li Nimajwal Yos laj eechal re chixjunil. Ut anaqwan kiwulak jun li hoonal naq laj Parahón kixk'e reetal li xmaak, ab'anan kixjal wi' chik li xk'a'uxl ut kixkawub'resi wi' chik li xch'ool. Jun chik reheb' li yos li kik'utb'esiik naq maak'a' xwankilal a'an li yos Set, a'an li yos re li kaqsut-iq' ut re li pleet, rochb'een li yos jun chik a' lix Isis, nawb'ileb' ru naq a'aneb' li neke'k'aak'alenk re li rawimqeb' eb' laj Ejiipt. Jun chik li yos a' li yos Xu, a'an li yos li nak'aak'alenk re li wank sa' xyanq li ruuchich'och' rik'in li choxaal. Ab'an jo' naqil sa' li Santil Hu, naq maajun reheb' li yos a'in kiru chi kolok reheb' li xtenamit. Maajun reheb' kiru chi xaqab'ank li ruq' li Yos chi xb'aanunkil li xninqaleb' ru b'aanuhom a'in, xb'aan naq jo' naxye li hu Isaías 44:9, naq eb' li yiib'anb'il yos maak'a' neke'ok wi' maak'a' xwankilaleb'. Eb' laj k'anjel chiru laj Parahón ke'xyal xyeeb'al re laj Parahón naq xkanab'aqeb' chi xik eb' laj Israel. Ut laj Parahón kixk'oxla ut kixye re laj Moisés chi kama'in, naq truuq tixkanab'eb' chi xik eb' li tenamit, ab'anan kixye naq te'kanaaq eb' li ixq ut eb' li kok'al. Ab'anan naqanaw naq jo' eb' li ixq jo' eb' li kok'al jwal aajeleb' ru sa' junaq li loq'onink, cho'q re junaq li molam, cho'q re junaq li ch'uut, cho'q re junaq li iglees. Ut sa' xraqik, sa' li xb'ele rahilal, naq kichalk li aak'ab' sa' xb'eeneb' eb' laj Ejiipt, ab'an sa' xb'eeneb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos moko junnaqik ta. Li Yos ra, a'an chaq jun li Yos li nawb'il tz'aqal ru ut aajel ru li xk'anjel sa' xyanqeb' chaq laj Ejiipt, nawb'il chaq ru jo' li xyos li saq'e. Jo'kan ajwi' wank li yos Tut, a'an chaq li xyos li po. Ab'anan, kama' ak xqil, maajun reheb' li yos a'in kiru chi xk'eeb'al xsaqenkeb' eb' li tenamit Ejiipt. Oxib' kutan ke'wank sa' q'oqyink, maak'a' neke'ru xtawb'al yal neke'ch'e'ok aj chik naq neke'b'eek, ut li q'oqyink jwal q'eq wi' chik ru ut chanchan tawi' naq nachape'k, chan li Santil Hu. Laj Parahón kixyal wi' chik xk'uub'ankil ru li xpatz'om laj Moisés, kixyal wi' chik xjalb'al li xpatz'om laj Moisés, ab'anan ink'a' ajwi' kiruuk xb'aan naq laj Parahón kixkawub'resi li xch'ool ut Ink'a' ajwi' kixkanab'eb' chi elk eb' laj Israel aran Ejiipt. Kama' ak xqaye chaq, ink'a' naqanaw k'a'ut naq laj Parahón ink'a' raj naraj xkanab'ankileb' chi elk eb' laj Israel, mare yal sa' xk'ab'a' li xq'etq'etil, mare yal naxnima rib', ink'a' naqanaw. Qab'iiq li naxye qe li hu Éxodo capítulo 10 versículo 7. Toja' naq eb' laj k'anjel chiru laj Parahón ke'xye re, Jo' najtil chik toxra'le li winq a'an, kanab'eb' chi xik li tenamit a'in re naq te'xloq'oni li Qaawa' li xYoseb'. Ma toj maji' xataw ru naq yo chi oso'k li tenamit Ejiipt? chankeb'. Te'xuwaq aj chik, xb'aan naq maak'a' k'aru naru chi ramok reheb' li junjunq chi rahilal li yo chi t'ane'k sa' xb'eeneb'. Ut arin ak yookeb' chik reek'ankil li rahilal eb' li poyanam. Ab'an laj Parahón. K'ajo' chik naq kixkawub'resi li xch'ool ut ink'a' kiraj xkanab'ankileb' chi elk eb' li tenamit. K'ajo' xrahil rab'inkil chanru naq li xk'eeb'al xwankilal junaq li poyanam naxk'am chi sache'k chi junwaakil. Proverbios 16:18 naxye, li naxk'e xwankil xjunes rib' taa'oso'q, li naxq'etq'eti rib' taat'ane'q. Ut xb'aan li xq'etq'etil ut xnimankil rib' laj Parahón toj reetal kireek'a ut kixyu'ami li rahilal li kiru raj chi xkolb'al wi' rib', ab'anan ink'a' kiraj. Chixjunil li k'aru yooko chi xtzolb'al naxk'ut chiqu jun li na'leb', li xq'etq'etil li winq, ab'anan ink'a' taxaq taasachq sa' qach'ool laa'o naq yal xyoob'tesihomo li Qaawa' Yos, naq a'an li nataqlank sa' xb'een ut sa' ruq' wank li qayu'am, ab'an sa' quq' laa'o wank xsik'b'al li junelik yu'am malaj li tojb'amaak. Li Qaawa' maajun raj naraj naq taasachq, ab'anan nakooxkanab' naq laa'o toosik'oq ru b'ar wan li taaqaj xb'aanunkil. Li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe chiru li kutan a'in, choona'leb'aq taxaq chirix li yooko chi xb'aanunkil ut li qayu'am chiru li Qaawa' Dios. Ut wi naruhan, xb'aan naq toj wank li qahoonal, qaq'axtesiiq li qayu'am sa' ruq'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.